Fem un salt i anem cap a terres gallegues, que aquí al meu costat, Dores Tembrás, ha vingut directament de la Corunya i és un plaer tenir-te aquí, moltes gràcies per estar aquí. Començaré també presentant-la una miqueta a nivell biogràfic i de trajectòria poètica. Es va llicenciar en Filologia Hispànica el 2001, amb una beca predoctoral ha fet diferents estades de recerca a Suècia, a Madrid i a Buenos Aires, on justament va defensar una tesi doctoral que porta per títol, i crec que us sorprendrà, l'obra poètica d'Alejandra Pizarnik, Arquitectura de un desencuentro, el 2008. Us prometo que vaig proposar el vers i no ho sabia. Ha estat casualitat, per tant, benvinguda sigui. Dores, com bé acabo d'exemplificar, ha combinat i combina la vida acadèmica i la vida de poeta, dos vessants no sempre fàcils de conciliar. Ha desenvolupat la seva activitat com a investigadora a la Universitat de Coruña. Ha publicat nombrosos articles sobre la poeta d'Alejandra Pizarnik, com és evident, i crec que falta poquet perquè aparegui una monografia de la Dores, coordinada per Cristina Pinya a l'editorial Marc Editor. El seu primer poemari, titulat O pouso do fume, 2009, del qual recitarà després els seus poemes, va enlluernar la crítica gallega fins al punt de ser finalista de dos premis, Premio de la Asociación de Escritores en Lingua Galega i del Premio de la Asociación de Críticos Españoles. Més endavant va editar un conjunt de poemes titulat Esquiagrafies, com a monogràfic de la revista Das Letras del diari de Galícia, Galícia Hoxe. Okay. I el llenguatge poètic no li ha servit ja només com a expressió del jo, sinó també com a vehicle de diàleg amb altres arts. El 2010 va escriure amb l'obra del pintor Manuel Suárez un micropoemari inèdit, encara em sembla, versant sobre 15 quadres abstractes titulat Alentos ao vacío. Ha participat també en nombrosos recitals, en cito alguns, Festival de Poesia do Condado, Recital das Meninas de Cánido i trobades poètiques, encontros de joves escritores, congressos, debats, etc. etc. És a dir, que en cert sentit porta a terme una espècie de performance poètica, no? Entra una mica dintre de la teva trajectòria també. Per presentar-la també des de la seva veu poètica, Dores Tembrás, és impossible evitar o parlar del seu estil poètic. La construcció conceptual està plenament lligada a la sintaxi com a presència més que com a realitat textual. Els nusos semàntics, el que enxarxa les paraules, és justament un nou ordre de les coses i en l'espai de la juntura és justament on s'esdevé el sentit, on hi passen coses, allà, en el silenci. La crítica parla, o ha dit, o he llegit, que Dores escriu les essències i jo seria un pèl més concreta. Per mi, ha gramaticalitzat les essències, les quals crea, aquestes essències les crea a través ja no de la superació de contraris, sinó amb la imbricació dels detalls de diferents matèries. Juga amb els estats de la matèria, amb els estats de la realitat, codifica la natura, a la vegada que aquesta es converteix en tret essencial del seu cosmos poètic. El joc poètic de Dores es col·loca com a mirall de si mateixa i com a mirall de la seva pròpia llengua, evidentment matèria primera d'expressió. Desempenyora les paraules de l'oblit o arrenca de la quotidianitat les paraules les quals formen part, o el món, o l'univers que forma part del nostre dia a dia. Per concloure i deixar-li la veu, només anunciar-vos que Dores Tembrás té aquella força abocadora, la poesia de Dores aboca de tal manera que, com a lectors, lectores, només podem estar alerta i per tant ens recorda sempre quin sentit tenim nosaltres com a lectors i també constructors, en cert sentit, de l'obra poètica i de la veu poètica de Dores. Quan quieras. Per tant, llegirà, evidentment, en gallec. Posarem la traducció en català a través d'aquí, del PowerPoint que hem fet.
Escolta, sabem? Sinta, sabem? No? Sí? Ara sí? Perfecte. Bona tarda. Es un placer, es un placer estar aquí en esta mesa redonda compartiendo espacio con estas dos poetas, con Silvia y con Rosa. Es un placer que me hayan invitado. Quiero agradecer tanto a Marta el convite, pero también el entusiasmo. Estoy muy agradecida, felicísima de estar aquí esta tarde. Deixei o meu corpo a cada onda luz. Falar de ti, de mim, da luz, do sal na chaga, da febre no beizo. Escriturarte, non escribirte. En el intento, a procurar o corpo, una cartografía da luz e as súas cicatrices, como diría Eva Bello. Todas as cicatrices, sublineados, que arriscan a pele. Aquí. Fume, xenerosía, memoria, perda, pouso. A dirección, a única que existe, a que me levaba a ti, perpetuadora do lume e as palabras. Tatuaxe ou jurado adentro, pero tamén nos ollos, a tinsa para soletrear o que me deixaches. Unha herdanza de carqueixas para arderme. E o tisne dos dedos, os signos para todas as ecuacións, descifrar círculos metálicos, concéntricos, nos que saltou a cor. Espellarme en ti, en todas as que antes camino. A que isto de debullar a memoria, o río de abaixo, o que se perdeu, as unitas a medio pintar, mentre estima, mentre sela, me ensinaba a lavar os panos de peto, o taco de xabrón. O taco de xabrón, lagarto, inesgotável, escumas enracendo, chaquetinha de lá, puños mollados, e ti, ela, ensinarme a faena implacável. E eu, non outra, perdida da cerimonia. Pedra me desahoga, igual a memoria. A perfección que doía, non é? Son eu a que escribe, adicta ao pasado, a infancia mínima que me permite embalsamar a perda. Escorrerán por todas as trampas adorables do que chamou a premeditación, a leirosía. Ninguna casa de Hansel e Gretel se siga a dirección. E todo para recuperar a desmemoria da familia léxica chuvia, descubrir mi impermeable e envejecer ante as novas palabras que me atornan, das que me agucho. Na oxidación, na combustión, no pouso, cándida. Ti, ela, eu, matriarcado anónimo, tocabas a miña cabeza repetindo, levas o cabelo jasón, e non sabías nada do biscoito de Yorksan. En ti, todo competencias, a ecuación que me proxecta. Arqueóloga de min, desencuar muros epidérmicos en inscripcións, na procura dos fractais que alumeen mans en cunca. Silencio, corpo, desexo, contención, inminencia. Cavamos silencio, cavar o silencio, o poder dunha preposición. Tiras a luz, non o sabes. Eu auscultaba nos poemas a arquitectura do desencontro, a furia calada contra a linguaxe, a palabra na obsesión, el palacio de lenguaje centellado, unha casa de silencio que tampouco me ardarías. Cando as palabras non parecen, eu hablo.
palestí a otra sin saber que era esa luz, qué cuerpo, qué desecho. Ese animal abismo que sorprende con un paso de desecho. Descartes, Bourdieu, Deleuze, Barthes. En realidad, poco me importan las mías oportunidades de ser realmente colmado, ni un pecho inconveniente en que se llamen. Su brillo, indestructible, a voluntad de esa ciudad. Sí, sí, sí. O silencio adentro, pero un velo ardeo las faíscas de un desecho. O retirarse de la yacocina a boca de Ana Romani. O estremecimiento de Fernán Bello, las grandes de Anxón Bello, o lampo de Pilar Pérez. Así, atacerarme, contención e inminencia, dos movimientos para un mismo paso. Siempre a dirección, cronología de urgencias, arquitectura de agudeza. Disciplinarme en silencio, poner a prueba, encubrir o bajo, a torpeza o humildad, las prácticas pauso. Aprender cómo instalan los silencios, entre calosidades de Jouciño, renunciar a Gambur para hacerme redondel, soletrear o ar, declinar a las apalpadas, todo, todo para no leer las contraindicaciones, caligrafar o silencio, epiderme exhausta la mudez de cuerpo. Y lo peor es que el silencio también la traicionaba. Es porque el silencio no existe. Dijo, hacerlo. Revelado, luz, aleuto, esquiografías, diapositivas a diario. Diseccionar a luz, o blanco flor de maceira, explicar las cochancas de ron salinos que crecen tan a sede. Más en cunca, donde petrificar a xiada. A luz era o branco de cremos, e un rastro de xofre o de palabras. Eran os chanzos que me elevaban a Tuniquirca, aquela ópera do frío nos corpos, sin saber que en él no era antídoto para coadas. Dios en suspensión siempre, antes da palabra, antes do aceno. Desexar un rastro e alcatrar atroz cuadrículas en negativos a desartellarse, disponer na periferia os restos da dor fosilizada, extendidos por orden alfabética, separados con papéis de seda, entre algodóns, como a fabas que foran a bromar. A luz eran os ouveos na noite polar, ambos en deconstrucción, atravesar por jala, sin cálculos matemáticos, chegaron de a ti, co alento. Entrar na memoria blanca de la moneda, voltaba o roteiro prohibido, contar as pedriñas en un sala, baldear con lixillo as lousas do externo, o adro. Nin sol, nin brétema que amanse. Eu só quería determe na luz da avilaíña que agonía no cristal embazado, cápsula de metacrilato para enxertos, furna vegetal onde arrumaron dentes de león, mimosas albinas, na autoestrada, que queda bafarada, aletexando. Eran os dead bodies de Noto Girocalli, as flores a furar árboles, non as llenas dos dedos, tan pálidas, ninguén diría, clavándose nas retinas, carabuñas de cereixa. Non era iso. Ali, os dous corpos baixo a luz vermella, as cubetas, as esquiografías, os inventos de caldo, as sombras verdadeiras en papéis lavados con sal. E todo o ano, paro o invento, a caixa, funil de sombra, cada leito de luz, como a colete callado para o negativo, tornada fotoquímica. Iso non era abondo, quería experimentar certeza almidonada de mi caixa. Puxera un Nottingham, bordando sombra de tú, para min, luz estancada. Procurar cristais pintados, longe e efímero, bafo
na lente do peito ou dedo. Tarde, aquecida de alento na caluga do amor. Liberdades de cloruro arriscarme a pele. E ti, tan exacto, que non alviscas o desexo do positivo. Non conto así, atrás de ti. Expóndome a luz 30 segundos. A tua latencia revela un mófono objetivo.